Hola, hola, sonrisas nocturnas. ¿Sabías que mientras tú duermes tranquilamente, tus dientes podrían estar en una batalla campal? Sí, como lo oyes, tu mandíbula puede estar trabajando horas extras sin tu permiso. Hoy hablaremos de un enemigo silencioso que puede afectar a millones de personas y puede destruir dientes poco a poco: el bruxismo. Soy el doctor Javier Flores, cirujano dentista con especialidad en ortodoncia y odontología digital. Y aquí en el canal de Dientólogo te contamos todo lo que tus dientes quieren que sepas. ¿Alguna vez te han dicho que rechinas los dientes mientras duermes? ¿Te has levantado con dolor en la mandíbula, dolor de cabeza, incluso con los dientes un poquito sensibles? Entonces, puede ser que estés siendo víctima del bruxismo. Este problema ocurre mientras tú duermes y lo más preocupante es que la mayoría de las personas ni siquiera lo saben. Hoy vamos a descubrir varias cosas. ¿Qué es el bruxismo y por qué sucede? ¿Cuáles son los síntomas que debes de vigilar? ¿Cómo afecta a tus dientes y tu salud general? ¿Qué soluciones existen y funcionan? Así que si tú o alguno que conoces aprieta o rechina los dientes, quédate hasta el final. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es una actividad inconsciente en la que aprietas o rechinas los dientes, sobre todo mientras duermes. Es como si tus músculos mandibulares fueran al gimnasio mientras tú sueñas con tacos o vacaciones, pero en vez de fortalecer, desgastan. ¿Y qué lo causa? Bueno, no hay una sola causa, pero los principales detonantes son los siguientes. Número 1. Estrés y ansiedad. El culpable número 1. Tu mente se estresa y tu mandíbula lo paga. Problemas de mordida o alineación dental. Cuando los dientes no encajan bien, hay más fricción. Trastornos del sueño, como viene siendo el insomnio o la apnea. La apnea es cuando uno ronca por las noches. Estimulantes, ya sea el café, el alcohol, el tabaco o las drogas. Y ya por último, factores neurológicos o genéticos, en algunos casos, no todos. ¿Cuáles son los síntomas del bruxismo? Aquí van las señales de alerta. Dolor o rigidez en la mandíbula cuando te despiertas. Dolor de cabeza o en la sien o inclusive en la nuca. Dientes desgastados o fracturados. Sensibilidad dental. Ruidos al apretar o rechinar. Dolor en el oído, aunque no existan infecciones. Insomnio o fatiga diurna. Si notas dos o más de estos, hay que revisarte. ¿Qué pasa si no se trata? 1. Desgastes severos del esmalte. Los dientes empiezan a desgastar. Sensibilidad crónica. Dolor constante de mandíbula. Desajustes en tu articulación temporomandibular. Incluso pérdida de dientes a largo plazo. ¿Cómo se trata el bruxismo? Aquí va la parte buena. Guardas o férulas dentales nocturnas. Son protectores hechos a la medida que evitan el contacto entre los dientes. Terapias para reducir estrés, como la psicología, la meditación, ejercicio, respiración, todo llega a sumar. Número 3. Corrección de la mordida. En algunos casos, ortodoncia u otros ajustes ayudan a disminuir la fricción. Número 4. Fisioterapia o masajes mandibulares para relajar los músculos y reducir el dolor. Botox terapéutico. Sí, Botox. Una opción cada vez más popular para relajar el músculo macetero. Lo importante, el tratamiento debe ser personalizado y no todos los bruxismos son iguales. Tu cuerpo te habla incluso mientras duermes. Y si escuchas bien, te está diciendo: ayúdame, estoy apretando demasiado. El bruxismo no es un mal sueño, es una señal real de que tu salud necesita atención. Así que no lo ignores, no lo minimices y no lo dejes para después. Una sonrisa sana también se construye mientras duermes. Si te gustó este video, no olvides seguirnos en nuestras redes sociales. En YouTube estamos como Dientólogo y en Facebook como Orto Saltillo. Si estás viendo este video por YouTube, suscríbete al canal, activa la campanita y dale like. Si nos ves por Facebook, dale like y síguenos para no perderte ningún contenido. Lo ideal es que nos sigas por ambas redes sociales. Abajo en la descripción te las dejamos todas. Y recuerda, cada sonrisa es una oportunidad. Elige sonreír siempre. Nos vemos en el siguiente video.
Hasta pronto.